ំនាងខ្ញុំបកានាខ្ញុំសុគន្ធសជាតាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពនឹងជំរាបសួរចំពោះវត្តមានដល់ខ្ពង់ពោះរបស់គណៈអធិបតីភ្ញៀវកិត្តិយសនិងមិត្តមិត្តយុវជនទាំងអស់ដែលកំពុងតែមានវត្តមាននៅទីនេះចាសសូមស្វាគមន៍មកកាន់វេទិកាយុវជនថ្នាក់ជាតិស្ដីអំពីស្ថានភាពនិងគោលនយោបាយវិស័យសក្តានុពលនៅកម្ពុជានាពេលបច្ចុប្បន្នចាសជាឃើញថាវិស័យសក្តានុពលនេះគឺជាវិស័យដ៏សំខាន់មួយក្នុងការជួយជំរុញសេដ្ឋកិច្ចជាតិរបស់យើងដែលយើងសង្កេតឃើញថាបណ្ដាប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាច្រើននៅលើពិភពលោករបស់យើងកំពុងតែសស្រាក់សស្រាំក្នុងការធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានភាពរីកចម្រើនទៅលើវិស័យនេះហើយប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏ដូចគ្នាដែរចាអ្វីដែលយើងសង្កេតឃើញនៅក្នុងសង្គមខ្មែរបច្ចុប្បន្នគឺការបង្កើតសហគ្រិនឬក៏ការបង្កើតអាជីវកម្មហ្នឹងគឺមានច្រើនហើយប៉ុន្តែដល់ឡែកចំពោះសហគ្រិនសង្គមហ្នឹងគឺមិនសូវជាមានច្រើនប្រមាណទេអញ្ចឹងចំពោះគោលម្ដងធំនៃកម្មវិធីការបង្កើតកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះគឺយើងចង់បញ្ជ្រាបព័ត៌មានតទៅនឹងស្ថានភាពទូទៅរបស់វិស័យសក្តានុពលនេះទៅដល់អ្នកភ្ញៀវកិត្តិយសដែលមកជួយមកចូលរួមថ្ងៃនេះហើយអ្វីដែលសំខាន់ជាគោលម្ដងសំខាន់នោះគឺយើងចង់ជំរុញនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យយុវជនរបស់យើងឬក៏អ្នកដែលមានអាជីវកម្មហើយឬក៏អ្នកដែលចង់បង្កើតអាជីវកម្មនៅអនាគតនោះឲ្យគាត់ងាកមកចាប់ឬក៏បង្កើតនៅសហគមន៍សង្គមឲ្យបានច្រើនព្រោះថាសហគមន៍សង្គមគឺវាសំខាន់ណាគឺជាកត្តាមួយដែលសំខាន់ដែលអាចបើសិនជាយើងបង្កើតឲ្យមានច្រើនទៅនោះសង្គមនឹងមានផលជីវិតជំនាញនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងច្រើនចាប៉ុន្តែសំណួរសួរថាអ្វីទៅជាសហគមន៍សង្គមចាចាមានអ្នកចូលរួមរបស់យើងអ្នកណាគេដឹងចាសូមលើកដៃសហគមន៍សង្គមអ្វីទៅជាសហគមន៍សង្គមចាជាការប្រសាណាដែលអត់មានអ្នកដឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះចឹងថ្ងៃនេះចាយើងចាំតាមណាបងប្អូនគ្នាបន្តិចទៀតនេះចាំតាមណានៅរឿងភាកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងជាទួលនីតិរបស់គណៈវិក្កយយើងគាត់នឹងធ្វើការបកស្រាយទៅលើទាំងវិស័យសហគមន៍ក៏ដូចជាវិស័យសហគមន៍សង្គមហ្នឹងចាហើយថ្ងៃនេះគឺជាកិត្តិយសណាស់សម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងទាំងមូលដែលមានការអញ្ជើញចូលរួមពីសំណាក់វិក្កយទាំងពីររូបចាដែលពួកគាត់សូមសង្ឃតែជាសហគមន៍ជោគជ័យហើយអ្វីដែលសំខាន់គាត់មានបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាចំណេះដឹងផ្នែកតកតងទៅនឹងវិស័យសហគមន៍នឹងភាពនេះច្រើនមែនតើអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាគាត់មកថ្ងៃនេះប្រកាសជាអត់មានលក្ខលៀមអីទេអញ្ចឹងគាត់នឹងព្យាយាមបញ្ចេញនៅឬក៏ផ្ទេរចំណេះដឹងឬក៏បទពិសោធន៍របស់គាត់ហ្នឹងជូនទៅដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាចា៎ហើយចា៎ដើម្បីកុំឲ្យខាតពេកចា៎ក្នុងថ្ងៃនេះដែរគឺយើងមានកិច្ចពិភាក្សាចំនួន2ប្រធានបទដែលក្នុងនោះវាគ្មិនរបស់យើងនឹងមានពេលកន្លះម៉ោងចា៎ដើម្បីធ្វើការកាត់បាត់បង្ហាញតកតងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងហើយចា៎អញ្ចឹងកុំភ្លេចអ្នកដែលមកចូលរួមឬក៏ភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងហ្នឹងកុំភ្លេចណូតុកចំណុចសំខាន់ជាពិសេសយើងអាចណូតុកសំណួរដោយសារតែបន្ទាប់ពីចប់វគ្គពិភាក្សានេះទៅយើងនឹងមានវគ្គសំណួរចំណាយនៅវគ្គក្រោយទៀតចាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរនេះខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតចាប់ផ្ដើមតែម្ដងដែលបទបង្ហាញទី1នេះគឺស្ដីអំពីគន្លឹះដើម្បីបង្កើតអាជីវកម្មឲ្យទទួលបានភាពជោគជ័យតាចានឹងត្រូវធ្វើបាននឹងត្រូវបានធ្វើបទបង្ហាញដោយលោកអង្គាវិជ្ជបណ្ឌិតគួចមេងលីស្ថាបនិកប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនិងអគ្គនាយកប្រតិបត្តិនៃក្រុមហ៊ុនមេងលីជេគួចគ្រប់ចាស់សូមគ្រប់អញ្ជើញបាទអរុនសួស្ដីសូមថ្វាយបង្គំតេគុណបាទហើយសូមគោរពដល់ក្មួយក្មួយលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់ដែលមានវត្តមានថ្ងៃនេះថ្ងៃអាទិត្យដូចជាមិនសូវថ្ងៃល្អចំពោះខ្ញុំព្រោះយើងមកអាទិត្យពេញទៅវាហត់ណាហើយអញ្ចឹងខ្ញុំភាគច្រើនខ្ញុំបានបដិសេធតែខាង YRDP ដូចជាមានអនុស្សាវរីយ៍ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការឡើងនិយាយនេះជាមួយ YRDP ហ្នឹងប្រហែលជា2ដងប្រហែលជាជិត10ឆ្នាំមុនហើយបាទជកផ្លេចបាទដល់ឡើយទៅវាដូចស្ងាត់ទៅតែគាត់លឺឃើញគាត់មកវិញបាទអឺបើយើងនិយាយអំពីសហគ្រិនភាពអស់នេះហើយ key ចំណុចសំខាន់នេះវាច្រើនមិនដឹងចាប់ផ្ដើមពីណាទៅណាអញ្ចឹងភាគច្រើនខ្ញុំនិយាយត្រួសត្រាសឲ្យខ្ញុំឲ្យគាត់សួរវិញបាទប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យដឹងថាចង់ធ្វើអីក៏ដោយបាទចង់ធ្វើឲ្យវាមានឋិតថេរឲ្យវាមានជោគជ័យតលតែយើងមានគេហៅថាធ្វើអ្វីដែលយើងមានចំណង់ចំណូលចិត្តជាងគេនៅក្នុងខ្លួនយើងប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់គឺបងប្អូនភាគច្រើនគាត់អត់ដឹងថាគាត់ចូលចិត្តអីបាទអ្វីដែលចូលចិត្តហ្នឹងមានតែរបស់ហ្នឹងយើងអ
អត់វាអត់បានតិចតិចទៅមើលតិចតិចទៅអានតិចតិចទៅចូលរួមតិចតិចធ្វើហើយដល់ពេលហើយទៅមករៀនខាងនេះដល់ពេលរៀនទៅធុញធ្វើអត់កាត់រហូតមកទៀតទេមើលអាហ្នឹងមកធ្វើហ្នឹងមកសាវជ្រាវដល់ភ្លេចខ្លួនដឹងដូចបាត់ដែរតែអត់ធ្វើអាហ្នឹងឯងមិនខំរៀននេះដោយសារទី1អត់បញ្ញាក់អារម្មណ៍ខ្លួនឯងទី2ដោយសារម៉ាក់អើម៉ាក់ប៉ាបង្ខំឲ្យរៀនខាងនោះទី3តាមគេតាមឯងអញ្ចឹងដល់ពេលចុងក្រោយភាគច្រើនគាត់បោះបង់ចោលខាតបាទដូច្នេះហើយបើចង់ជោគជ័យធ្វើអ្វីដែលយើងមានចំណង់ចំណូលចិត្តបំផុតហើយអ្នកណាក៏មានដែរនរណាក៏មានដែរគេហៅថា search ពីកៅបេះដូងរបស់យើងឲ្យដឹងថានឹងជាស្អីបើយើងបានអានឹងហើយជាធម្មតាអ្វីយើងចូលចិត្តយើងមិនដែរបោះចោលទេហើយយើងមិនដែរធុញទេយើងមិនដែរស្មុគស្មាញទេយើងចូលចិត្តអានវាយើងចូលចិត្តទៅរៀនយើងចូលចិត្តទៅស្វែងយល់អាការអានយល់ស្វែងយល់នឹងវាធ្វើឲ្យយើងមានចំណេះដឹងហើយតើមានចំណេះដឹងទី2ចូលទី3យើងរៀនបណ្ដាយើងអត់នៅអុកសុកទេយើងទៅធ្វើការហ្នឹងទៀតដើម្បីយកពិសោធន៍ដើម្បីឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងដល់ពេលធ្វើយកពិសោធន៍យើងមានគេហៅថាមានតែ internship មានចំណេះពិសោធន៍អីហ្នឹងចេញមកវិញយើងធ្វើការណាធ្វើការបានតែ3ទៅ5ឆ្នាំយើងពីខាងគេថាខ្លាយទៅជាអ្នកជំនាញអញ្ចឹងបើយើងជាមនុស្សដែលធ្វើអ្វីយើងចូលចិត្តហើយមានចំណេះដឹងហើយមានពិសោធន៍ហើយខ្លាយទៅជាអ្នកជំនាញបើធ្វើ4ចំណុចតាមកលក្ខហ្នឹងបើបរាជ័យចង់តាមមកស្ដីឲ្យខ្ញុំកំរោបរាជ័យណាព្រោះមនុស្សដែលមានចំណង់ចូលខ្ពស់ហើយទៅរៀនពីខាងហ្នឹងស្វែងយល់សាវជ្រាវហើយចេញមកបើធ្វើការដើម្បីយកពិសោធន៍ហើយធ្វើ3 4ឆ្នាំ5ឆ្នាំរហូតដល់ទៅជាអ្នកជំនាញកំប្រោប្រាជ័យរបស់នឹងហើយដែលនីមួយនីមួយគេជោគជ័យដែលជួនកាលគេអង្គុយទាំងយប់ទាំងថ្ងៃជួនកាលគេអត់ញ៉ាំបាយជួនកាលគេទៅសើចជ្រាវធ្វើអីហើយរបស់នឹងសូម្បីតែគេមានហៀពេញទឹកបែនដីក៏ដោយប៉ុន្តែយើងគឺខុសគេយើងមានអត្តសញ្ញាណខុសគេយើងខ្លឹមសារខុសគេយើងមោះមុតជាងគេដូច្នេះដំបូងបំផុតគឺ soul searching ស្វែងយល់នៅអារម្មណ៍ខ្លួនឯងថាយើងចង់បានអីហើយទៅតាមដានសិក្សាហើយសូមបីអ្នកខ្លះក៏ថាខ្ញុំចូលចិត្តអាខាងហ្នឹងតែវាអត់អញ្ចឹងយើងសួរទី2ខ្ញុំតែងទៅឧទាហរណ៍ជំនាន់ដើមក្មេងៗនៅស្រុកអាមេរិកប្រទេសខ្ញុំនៅគេតែងនិយាយថាក្មួយចង់ធ្វើអីខ្ញុំចង់ជាអ្នកគំនូណាអ្នកគំនូតែក្មួយគំនូជាគូធម្មតាគំនូ design ឬគំនូទំនើបគំនូអីថាគំនូអីក៏បានខ្ញុំចូលចិត្តគូហ្មងអញ្ចឹងអូខេបើមួយជួចចិត្តគូឥឡូវខ្ញុំឲ្យ scenario ឲ្យស្ដាប់ទី1បើយើងរៀនជាអ្នកគំនូយើងចេញមកភាកច្រើនតរតែ10,000អ្នកមកលៀនអ្នកឯងមានមួយខ្លាយទៅជាមហាសេដ្ឋីល្បីខាងអ្នកគូគេទិញលក់ទៅរាប់លានប៉ុន្តែជាទូទៅ 99.9 អ្នកគំនូគឺចេញមកជាគ្រូបង្រៀនតាម high school តាម collegeបើតាម college តោះតែមាន PhD ទៀតប្រាក់ខែតិចណាស់ហើយពិបាករោមែនតើពូវាមិនមែនជាតម្រូវការវាជាជំរើសអញ្ចឹងចេញមកវិញបានតែ20,000 30,000អញ្ចឹងអ្នកជំគំនូមួយទៀតគឺខាង design ខាង graphic design ខាង architectural design ខាង design អស់ហ្នឹងចុះសួរថាគំនូហ្នឹងមិនដែរបាទតែអាហ្នឹងក៏ល្អដែរគំនូដែរខ្ញុំជួចចិត្តអាហ្នឹងដែរតាបាទអាហ្នឹងចេញមកវិញគេតដើមយកគេកក់តាំងឆ្នាំទី3 100,000 មួយឆ្នាំអញ្ចឹងក្មួយយល់ទេតែកំនូដែរតែក្មួយចង់យកមែនណាហ្នឹងគេឲ្យ scenario ឲ្យក្មេងស្ដាប់អញ្ចឹងបើយើងសុខខ្មែរយើងអត់មាននេះអត់មានអាណាគេពយល់អត់មានគេហៅថាcareer counselor ដែលណែនាំអំពីអាជីពការរៀនសូត្រអចុះការធ្វើអាជីវកម្មបងប្អូនគាត់ថាភាគច្រើនឲ្យតែគាត់តក់កំហល់ខ្វាយខ្វល់គាត់ស្ដាប់អានេះស្ដាប់នោះស្ដាប់ទៅគាត់មិនដឹងធ្វើអីយូរយូរវែងដល់ពេលវែងការសិក្សាក៏ធ្លាក់ដល់ពេលធ្លាក់អត់បានចូលរៀនខ្មាស់អៀនអត់ហ៊ានដល់ពេលអត់ហ៊ានបាទដល់ពេលអត់ហ៊ានតាំងខ្មាស់គេដកខ្លួនបាត់ស្មោលដកខ្លួនចេញពីប្រភពគុណនេះជាបញ្ហាធំដូច្នេះខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូក្មួយមួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើអីក៏ដោយកុំចូលរួមច្រើនពេកកុំស្ដាប់ច្រើនពេកបើស្ដាប់អ្នកជោគជ័យ
trong ca kể thuở chi vật cảm bất thép ôm bông chân bông luôn sắp năng ca tức đây nay nạ riêng sâu an sắp hơi đại mình bàn rồi xí tế tự sắp kế nhóm cơ chế an tình dịp hẹp kế đây bất thép kể hỏi thật practical là an hoặc bất viễn mấy đối chứ này hay trong sắp nạ nạ cả đói mơ sẽ cầm phía ta kê chốt cháy đã kê riêng sắp hơi nâng mong côi dục lụa sắp bọt ở dưỡng hay kê chốt cháy rứa có kê chốt cháy đã rồi xí hay con không ai dưỡng ọt tê ọt tê kênh dễ bổ sạp tơ vay nhưng thật riêng ông pi cho bà loàn chân công chô cái lại nam một cua chô công chai một cái em cua chai vô là ọt tê an bất mơ bất phơ bất đập mà đoan á ọt đoài đôi khơi luôn dưỡng á sao bỏ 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 đoan đôi dưỡng khơi mà đoan luôn dưỡng á hay bạc mà đoan luôn dưỡng á chân dưỡng tơ thơ tơ mơ toàn ní kì bà nhà hà ná bà chúng dễ xe đi xe nhất bà còn là ao chia xa tốt an lấy nhỉ chẳng ti muối nhưng trong iphone phone đọc về trong thời cái đó miền lôi bần á tịch đây chờn cái đây chập làm thơ ông khác cái thang nhôm chầm xóm bàn miền trên trầm hồ gì xóm to thật chặt sọ sọ có ót bàn đây nè là ngày về bùa mình nghe xa lôi đi ô chạm hiểm chốt chay hay chạm hiểm cao và phun mình nghe chốt chay bà sân nơi cửa lò mà này anh trai cái tịnh đó mình và phun chạm mấy cái tụng đã cái kiếp sân cót cái kiếp lôi đi tôi tới bắn xót bắn chốt chay bà chẳng vì mình hướng trần để tha dương ọt dối là dương chê tiền gì vậy chẳng ti mùi bà dương miên tích miên tràn thơ trần thơ bị tụt khổ áp tăng bị mình toàn miên sắc xăm đâm tôi tật đó tôi chỉ mấy chơi thông áo mình chung anh đang bảo vệ mồm nát bà dương trong phim thông tật tinh tam chơi mập xăm đã vía mồm tẹt cho mau vía lông đó mình cứ cầu vía chân nhờ vậy em chọn dễ kinh hả Perosi mùi chập đá bên tai cùng ăn ai phim hồn cùng ăn ai phim hồn phim bộ hồn nâng á phía chân nơi sổ khám ai dẫn ở đội kê tê kê miên chế bắp tầm loa miên về nây miên MOU agreement shareholder hay kê cổ rộp sổ khám ai dẫn kê ớt cổ rộp tê bảo bê miên panh hà nà nà lôi chân chân là nâng cứ tờ vay được chân này hai phía chân chúng ta nhầm vô mê tờ vĩ bò tê phổ kê thơ tam chế bắp khó chế bắp kê bắt đăng chân dương rô si tập tội bên tay thơ mấy ở viên miên này rõ nà phía bố nạc lát có chê khuyên tam Facebook của ta ạch bà anh hồ si chăm tờ crom hôn này vô chăm tờ crosa này vô mà lôm ó hay cho mấy anh khi nhà lôm bà vì riêng cha nó giờ mà anh coi bị vô quật nó cái là ngồi lên chân ti nè bà chân dương chập đam đầm bay của mọi miền riêng hay thông hay miền này rồi là phép đó con trai ngày khởi crom hôn cho số mua từng crom hôn cho số mua từng bạch tặng hay cho số mua từng logo hay miền lệ khăn thì cả cho bà luôn miền vật thiên miền mê miền cào hãy thôi miền rồi bài ca miền hà rành vật thụ miền ấy chứ bàn lùa miền đẹp trong business plan thầm thử miền marketing thầm thử miền nạ sale thầm thử miền manager miền CEO miền nạ căn rành vật thụ miền nạ căn khăn thôn thêm một nụ miền nạ kia hai tha nạ tầm nâu tầm ớt nó bà cha miền tầm ớt hề thông bản ái dân bản thân bản thông bản áp thân tế mà chi đứng ở trầm trầy vì bùa hãy bóng tạ trầm trầy vì bùa bỏ ớt tế ở tầng ớt nâng mà lôn dân vinh lôn dân vinh đầy nạc lạc cầm hôn rộp bọn cầm hôn trong chô stock lấy chô mình cát đời xa cầm hôn mùi mùi sức tầm miên xà máu cho ăn khám áo được khăn ông khó sức được khăn ông tù và áo hiền khá luôn bà chô ta đôi hành thúng ở cái ai xì dân đôi chân này chô về mình cát đôi chân này hãy bán stock market sổ khám áo về mình tầng mục nè chẳng mê tha tôi cái đây thông cái đây dương thơ tam sọp cho bạp liên tình đàn ở sát mình bạch trăm kê mà khổm tóc sở lột dưỡng bạch trăm kê nạn thông mà tròn dưỡng bạch trăm dưới kê cho anh sẽ mà kịp dưỡng hai con mà bạch dưỡng quý sàn kê đây bố nơi sọc mai bà sàn quý thở ta ọt sàn ở bàn tê nè ta cách co bà chạy sàn kinh chẳng hãy riêng là hơi nè bà bạc hơi cầm ơn nè ta nó mà tam tuần cứ khi ông ọt sài này trong sở lạp khi ông này trong thơ bạc khi ông này trong thơ thơ tới vần tay khi ông ọt sài
riêng cho sản lá sẽ như mà phải nẹt nhầm khoai nâu xong sẽ như là có đọc nẹt khoai nâu ú vô nặng thông vô nặng bóng ô ni mò tiết sẽ như thế nên nô khi ông mình hồ sĩ ở phiên tê ná hay khi ông còn mình hồ sĩ khó chấp bạp đài ná hay tờ lê nhầm nhầy nháy bị dặn mình rương tiết buộc khi ông mình khai tê buộc khi ông nạ rô sĩ nạ ọc rôm hay dược đôi khi đây bà dân sâu sĩ mình hồ sĩ ở phiên nhưng mình hồ sĩ khó chấp bạp chun chum đô cái hai ta rosi bẹp đá nữa anh đang chăm dương pay cho chăm dương pay tại ấy dương bậc ca cầm cầm pay luôn anh tại ấy sờ máu khăm máu tại ấy luôn nơi cầm ở miền sờ máu khăm máu shadow tập miền sờ máu khăm máu tam luôn dương á thở dương tư tiệm run rìa mình hiền được chưa hai cứ sầm khán na thở ấy cái đó ở chợ bán lo cái phía chợ bán lo tầng on đi vì thở dương khla hàn nát thời gian tầng một chân nè dương thời cái đó mưa bành hà khơi bành hà nè mình lại tha con hôm đi chơi chơi tới đôi chào hà rồi chân bật tục tục ôi đỏ bật chấm mỏ à nam ai hiền chul mau tê lại ở lôi bật tai si phật cào ok xây nhĩ bàn hả hay à mồm mồm ọt bò tê hay à cái lóc ọt bằng pin tê đam mê chơi khoác bên này bật giấy côn cái mình đa tới khoác ta côn hôm nay chơi cọt cắt đài mê ra mơ bánh hà mình khơi bánh hà nè kì ôi mơ bánh hà khơi bánh hà hỏi đó sẽ bánh hà nâng bảo ọt tế cư dương nâng miên bánh hà cô lơ phân hay cô cụm đọc nguồn ai nhầy cho nó nhắc cho mình này chân nè hay chân phì xa chân phẩm phì ni đại khăn ông nâng cư tì bổ môi tì bổ môi ọt xâm khán tế bà dương mình rô si nơi tầm bò nà diên bà tay tì bổ môi nha nè vì sao cây về ca đại công khám ai dương nơi tam chôn là bọt cặp chạc nè phật si chôn cây nên tình tụi vầy lột đóm nâng đại sao dương ở bên ca kìa vì sao cây về ca ô xong tố bong ô xong xa bái bong nâng ngay xong tố phong hay xong rộm ăn chỉ bật phê nâng ngay học bạc lan ô còn chơi tâm môn bà ô con chơi ngộ bà vì sao cây về ca thừa dương tôn plôn thừa dương ru ri rẻ tẹp chìa bày phiếp hai chôn mật phiếp của ai chôn sật trầy nắc nhóm phép ọt bàn phò tì kê chê chun bồ kê tư nắc cái chạp lên dương chạp tất nó cái chạp lên ở là ân dương chạp xanh nó thơ ấy cả đó mình chạy nè lâu lọ đi mùi rồi phía rồi tam xa lòng cả đọc nhưng mình đã chạy lâu lọ ba mình là lâu phía xa tam khối cả việc vớ là tế vớ chung à tế bà xin việc chọn lưu xa mai chênh mọc hiu chọn lưu ách chênh mọc xôi chọn lưu ca chênh mọc ô rồi chạy nè hai bóng nơi sạc đây lọ nó hay thơ ấy cả đó mơ mình nụ lâu lọ cũng cầm rò nơi sạc đây xa lành hôm mà nơi này môi mình tha cả bất cả biêu tiệp tư môn mặt thuật thiệp ấy thế cứ ta sất ta mà nút đây sát trên pi cả ở bề đầu mà mình tam bay càng khéo rùa riêng thì nè nâng cứ hai sao sẽ cái đây nhầm hay thơ ấy cả đó là rô si mình bôi môi bà chọn chốt chơi á bà không môi ai được qua tam chẩm bệnh ban á mà rồi phía rồi khi xong ta tận đi thế mình bà chạy đi hai là vậy bị buộc môi thơ ấy cả đó bọn môi thơ cả đó môn đường thơ rô si riêng trong phai là cao cho ba lô à hay riêng trong phai là ca hay dương dư ta ăn ở vọt vi à hay ca riêng trong phai là ca chỉ còn kèo brainstorming tại thơ mày em mày hay dương ban cho nó ấy hay dương ta ăn ở vọt vi à implement chẳng bao lô cụ khô môi dương ó trong thơ ấy dương kết bị cha nà mẹn tên ta dương thơ vi à tam đàn vi à hay sao chưa đi việc bàn và hay tìm mùi phía chân khô môi dương ó đi à trong thơ này trong thơ nu trong thơ này trong thơ nu phần thái luôn nhưng ở đằng luôn nhưng chỉ là na phong à nhưng ở toàn score nữa chứ ba hay xu tháng ngày dụng phần ngày hiểm toàn đằng hiểm mơ hiểm chặt thì chơi hiểm đằng mà ngọt man thì dương tăng về dụ high school hay chơi bắt tô ná kê bắt tô không khối ọt thì phù nơi sọc kê tăng về dụ pi bảy trăm năm cái xua what do you want to do when you grow up cái xua đang đá này đòi chơi không luôn mình hay kê bảo riêng bệnh đi bệnh tới ô nhầm trong ba là năng nhầm trong thời chừng bên năng gọt sờ liếng đó cho khó lại mê cho vấp trên màu với chân thị bay ghi tìm chạm bục tục mồn nè đôi chân hai việc khóc nên chứ ngay hay bây giờ ông bên là nà cái này nòm phóng à bà sân công dụ bởi chôn dương trong khang cả ta buôn phạm sân công tìm mùi ở bộng mặt đài nập tìa dương theo bà sọc mai chỉ tu tới sân công tu mùi bạ bay nè bà nó cro lên mà ham bụng mà đai phật xe bay vào bồn vay cái nia ở miền nơi nhằm bay ở miền lâm lang tàu riên ở miền tượng bay cọ nhằm phong hay ở bụng lại phẩm mật phẩm bồn mà đai lại tàu chua cái nia hay mau vinh bằng phật mau vinh phật phẩm mật
hay padai mien prapon 2 3 chang sangkom ti 1 ni nang chompu na kro chompu na mien ko vetania doy khnia mien peik mai ot nou la chi ho kapal ho teu europe teu teu te vietnam teu thai teu teing te neng cheng chou lovol ho si teu phnya oy mai dos hay na bam ra mơ đó về chương ai cao hay vô côn tây chiến nạm miên ở vô côn trần chương tàu riêng cứ mà ha lồng lốt hay tăng cho tăng cái tinh vô lôi chạy tinh chặt tinh mình phẹt chương sừng côn nó cứ bả chạy bạch hơi hay sọc cây sừng côn nó gặp miên đáy ta về mà đo mà hà chương về đi đó về chương bà đó về chương tới cây hồ tô sừng côn tí pi anh áp phía ba tí pi hay sọc cây nạp phía ba TP hồ kiện chương cái trong chăm chui dương miền agent chăm chui miền counselor chăm chui hay chui tới cái này nom dương cái ao dương mà riêng after school mà lên ba lên tới đầm bơi cũng ao dương khôi ở rắm tới cường dương xuống hơi vài cái này hay dương nạp phía ba TP dương cụ cụ dương hồ tầng chân nắng bay chăm luôn này cổ phong bà chân cột miền má mặc phò côn cột ấp chạm buồn ấp nè hay thơ ca vẽ khai cao mà tệ polina đập bình chân cột mấy mà mơ dương đối với nó hay còn hỗ trợ sừng công ty bảy tiếp tiếp đi được bao con sa la chẳng còn ở hay chẳng còn tên nào tiếp còn cho sừng công ty buôn sừng công ty buôn sừng công mật phe hay phụ mật phe cái hai tháng à ba trăm trăm mọ anh ấy vì ở hay thì mỗi tiếp đi được bảy chẳng anh ấy vì tuần xa từng thực chất từng smart đấy từng nhiệt mật từng ở tin ba tên nào tên nào đối với nó hay còn khai vẫn khâu để sàn chẳng chương bằng cái hai tha cầm ao bập bạ sừng công ty mui cầm ao plan sừng công ty pi cầm ao bọc bong chào sừng công ty bay đầm bay bầm mô bắt đông cái giờ cầm lăng ca chết na bằng rừng smart đây sừng công ty buôn cầm ao việc cải làm chẳng nè mà hay dương trong thật thơ business trong thơ này đọc nè nhóm khơi trong bầm bốn nè sai tuần đại thái dương sẽ mãi chọn thơ tìm lấy chú chọn chú đài kê nọ bàm bà nâng kê miên hai phò bị kra hôi chán nè và ưu tiêu ho khăn cơm hôn cà phê mùi đài là bay mẹn kê mà nè ai hay mẹn dương đôi dương chân đấy cô mà ha sẽ thay rộp rồi liên đồ la hay kê chô nế bong ôn kê chở đôn mùi phẹm và mùi phẩm bà nè sất ta mà ha sẽ thay đôi cái nìa hay kê bọc tư đã bởi hít à lông sao ấy khát kìm khóa lấy cái đặt bốc vô brand name bốc vô design bốc vô training bốc vô căng côn ở phía tầng đó hơi bình đăng dương tới đó nhưng sẽ lập một rồi tầng nọ bắt đấy dương tờ đôi tê rồi cho nên hơi chú mấy chú cầm chú đôi kì hứng sẽ tạo nè cái ở cha cái ở cha mà mày đôi dương cơ tê nè ở cha mẹn tên tôi tại dương đi chập bị bạn đây tầng tê hay không tới đặt tới một góp xăm hay chi giếm cái đây vì chạy chi thêm tức ấy dân tức hay bút là bong lô về trên trùi mó cái chuẩn hay bà kìm chuẩn cho cái đánh hay bà kìm cái đánh tới việc thông làng thì tức kê hồ cặp cô đối với không mình tên kê lên hiện cặp kê nhớ chẳng kê hồ cặp mê bán thì buộc lại chọp cốc chẳng kê chăm ở việc thông dân tức kê mà xuống chỗ xuống trộm mà lụng chụp một lúc gọi cái đai chẳng bê tức mà quý thoại áo sao sao đại dương tức hãy xông bê phái môi phong chẳng anh ấy rụp hiếp để ta là cú chọn chẳng phép ta ta không cho lòng cắt bật bật gọi mấy ta scenario mấy hương mấy anh không có những ai dồn chẳng chẳng ấy mà mình là chọn bật lệch đích trùi cặp cú chìa mê hay bà thơ lên bà nói sọp tam viết tức mong sông cuối cùng một lộp không nè hay mà khai bà má nơi mấy cái oan nè hay bà tha phai mỏi sông bè phong hay bà bè hay sông bè nhà ơi mật bè tiệt nhiệt mật tiệt ô bà bè ba này chăng đập bè ba mền tên tôi chấp làm thôi mền tên score one ô hay bè ban chèn tiệt hàng của bà thi thơ mấy anh ban chèn anh đài kiếp tại rồi còn kiếp bôn đài kiếp bộ quan nom trên nhóm chỗ được gọi kiếp cho bắp tuần loại xem xem như tăng tẩy hai bà xưa ta miền nã chào đây phải kia ta chào ấy hay vai kia đây phải ta hiện vai kia on đây mà xưa hai miền vai kia on phong nè cầm rò nè chân sừng cung dương việt miền là tất tập hiệp năng cho bắp tuần này nà kia bắp tuần này nà kia bắp tuần phụ dân được on đi hai mau bây giờ thì mua là ngồi
lơ nghi lơ ngơ phlơ lơ lơ ngông mần chẹ mần hien mần rien khal khôj ọt rưng pưng ọt rưng mọm ọt mạ chách ka ọt vậy tới rương trở na mò bị phụ dương chăng thời thơ như mấy mà mình ai thơ cả vì nãy thơ cả trong ọt nó mới khóm á dùng hình vay tìa ở đằng môn đọc cho nắm bò mình rừng mòn nà nà tài dương mình chê xa mà kì khá con mai ọt chê dục dục khá nì bà bàn si chờn bê cho chết cọp khổm đây nà hai bà miên khá mau chong chui mình ban công mình xong cho tuột chênh hai bà ban chục chơi ấy ấy chắc xin đại viên ngọt miên rương cơ đế thay chân nà bộ bình tức đây khá mai sẽ rây đằng ca bẩm plan khá nì là hô to tại mùi mùi mơ mục nì spức spức vì on thọc tiếp kì chuẩn các bà tình các bà bàn dù dù tư ớt sko không là anh chị mà chạp tìa ớt sko không là anh chị mà chạp tức lấy hạ bấy đôi chị on các bà kì chuẩn bò tê mòn tích on sinh nhau thoài hình cùng lột chục cùng hay vì lọt đầy mùi chăm ở chữ bán á mà đai bậc cao dương giờ mình toàn tới tập bẹt đôi chút cũng đã một quạt phong, bao màn nè thôi. Nhưng khơi nào khá lan về mười mấy vui chỗ lửa tập bẹt áo mới như thế. Đó đây, hãy bài một dương đôi chút côn đôi dạ tâm chân là loa chân pì nà mà đã bẹt bài mà đi. Mình bài rồi bài mình thôi mà đá bài mà rồi bắt sắp đi gây máu á. Sa hào lên được khao nọ mà đừng chân chân mà nó dừng chụp với nhau ngày cầu chẳng ai mình tên mình thâm bà ra chơi bằng plan dương thơ con hôn dương ở lông thơ dương cây cỏ mong hay sọc mai sẽ bộ mà đừng chân mà lấy hay bà dây bì xa xa mấy kia ta cho bà chai mà nhai mà nhòi bộ ả xôi mình bàn ca bà thân áo chọn bàn tờ lôi kê biếm đôi chân lương chân chân cùng chọn bàn đó chẳng ai hôm mà nước na miền chăn tè lo om nên sẽ cao lo mà nói chuyện nào lo prathana lo trong chui trong chạy mình lấy trong bắt đo ăn xa hay trong ao dương miền sa mà khnề chẳng nát bạn đừng an toàn lắm bồ nhom trong đo thập bị bạc nhom business nữa nhom là an toàn về việc quật chất đo ở lâu ở đời xa về việc đó trong lục ông nhà sông chui sang khai phèm để ti tiết bà sau màn để ti tiết nhom phèm để ti bà cái thác key to wonderful success business cứ based on được kiếm gì mà nhận bùn này nhé, cho non cho nó chất chậm này đang vì sao thấy nắng chậm nhiều nhé, bà anh nắng hiểu bạn thả thì bài ơi mình hay nhé, hay bà đang chăm tờ dương miền lôi bà nhà Rosi chăm tờ ngọc tiết cầm mình che miền đây nhé, bà trong miền này chẳng hay anh đi bà dương chồng Rosi dương thờ mơ ở vậy để thả cái áo Rosi nơi cho nội ná để thả si mình che thật loán hay mình che ỏ mồi nè hiểm gì này đây tập ông ha có cái đó lên say khát đã xả xin chơi chơi tơ lòn hay om chơi om mồi tôi ho sẽ là liền thông đơn cái đấy cho khó lấy riệp cá cá cốt màu vinh tiền ở đây thôn sẽ là đây sẽ om sẽ lại xong bài chơi mai sẽ là khăn thay bữa nay cái đó cái tơ mơ liền tiền mà chân là bó để thá si om chơi tơ lòn hay om chơi om mồi hay mũi tiết say cái tiết là si chơi tơ lòn hay mối bẹn cá ngà là nắng chư buôn là nắng slap men nắng hôm mau với cái emergency này, xong bây giờ phải đang smoke coke cái đấy thấy biết xong đấy đôi dạ có dương nơi ta ta lại đang tiệt chân người ta hai mũi tiết say cái tiết sắc xa đấy nhưng mọi nơi pì nè chân thơ ấy cái đảo ấy ở miền là chúng ta kia hai ta có khi nhiều màu mà xem nè phẩm pel chúng nói thơ rất quan trọng chọc chảy crom hôn tầm miền cái crom finance chết tốt đã lôi cả nè nè ngay hãy crom đại miên che mơ thôn thiên mà nuôi mà nói bà phụ này dôm vô cho nạ che khnề ai mà ta ăn nạ che nè hãy thở miên crom bật bát ca mơ ca kho trời thưa mục thưa cõi thưa toàn bề vui liệt thưa mười cái mình thưa thưa lo mình là lo nè hãy khang rót ba túc đại sản nông rương a khai và bọt sa nè ở miên chấp bắp tầm đập trầm trầy hãy mùi tiết bọt bọt ai thi đại mơ công chữ tơ sơ vơ túc đại sản nông rương soft ai chăng đại pi sa tị bay để dừng thấy che nừng hay tí buôn thở miên crom để chơi show marketing chơi sell chơi lụa đồ manchester bo ha kẻ pro kế bảo kế nè ngô product không lo lo đọc bê kì mà tên hay màu vào đó tiết thở score kì nắng ban tập đòn nè hay mùi tiết kì được chọn kẻ strategy yut ta sạc này kà lụt lọt bà tỏ tiền hay thôi cái đói kì tam demand supply
miền đây tha cầm hồ xí ở bây giờ ô cà phê tam đi ô kiếm trong ba gà sẽ bút thi tam đi trong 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 mai garden garden được nè ba khổ vậy luôn nhưng miền cũng thơ ấy tam kê nhé cũng ơi follow sunset sunrise sunrise sunset miền sunrise miền ta kiểu bông lang lang ấy đọc bị cái cho hay dương đăng ngày sunset bóng nhưng tới tam kê lúc cho liền thơ ở vây đại dương che vô đăng hay thử mà chứ người mưa cà phong cho cà cam người màu mặn đòn thì ta màu hết vô hỏi tới nè hay cùng với anh thì you have và sắc sang pi demand supply cà rô xí cái đơn thà ta à bón cái thời cao hay bật thời cao hay ta miền nào bắt đầu lại này bảo miền nào bắt đầu nắng cồn phìp lò ọt hay xì vả lò ọt bỏ tới châu tiên ở toàn cục vậy nè hay tì tăng khác nói chung ai kia ọt score đôi bao chào chẳng hay mua tiệp phong đá đừng nà ná cái nà khăn ông sạch tờ nàng nà ná cái thơ nàng nà ná cái stack khăn nàng nà ná cái khăn mà hà xa khăn ông dứt đừng đâm bây dương chô chết đâm bây dương chết đừng riêng vô sô co dân tài hay chân ông chân ông chân này đừng ngờ ổn nàng bác tôi có thể kiếm ai ai bàn hay đại xa phê vừa lý khiếm tâm phân nhầm tri mò đó nhầm tri chết mà rồi trong phố mà ta khiếm dễ bàn tập thầm introduction tâm bàn dễ không xảy được khiếm thách đọc phê là hồn chân cộng ai khát phê đó không ôi bà chân đôi hôm dưới mấy nhìn mấy tầm introduction đấy nè bà nơi bây đài sống chấm phố nè đài miên sầm nùa hay nè nà lực bàn môn niên khi chung đằng hai môn nè cha hay krong cả cảm ca dương có triêm mê kro sầm rạp ao dù bù chôn dương nè xong group chùm rịp xua việc không anh đằng phí nâng krong ca nghe đài sầm rạp sầm rùa cảm thị nhóm chmô thi chẳng liệp mà bì bì xưa lại hôn sàn phù quán hay nhóm miên sầm nùa mối tạ tông nâng ca bà gà chì vô cảm ưu tiên hoa than ở thằng ngày nào cốt nhôm chập đam pi ở chiều cam khăn nạt tàu bị tọt máu bị chuột cháy hay bậc ca chỉ ở chiều cắn khăn nạt ở chiều cắm khăn nạt thủng ta đời xa ưu tiên hoa than pe nắng cứ việc khóa khát đam tuần ta đầm nó sải bẹp na đầm bay ơi ở chiều cắm khăn nạt thủng rồi bao nhiêu đầm nà cả ở hai vòng chà ở côn đó là ôn chặn liếp chà cha xong xong pi sầm nua tiết và to bị bắn dương ao bị cái nãy biết mình dương trái cha xong ôn với cha xong chuẩn bị xuất đào việc mình tiền pi prom tiền cầm càng như tặng á xong bát chmu ra yết một pi sẽ có vị trí lại vị trí tham bạch vị trí cầm bạch chiếc xong miên sầm nua tôn tận năng percent bạc xong trang bạc ở chi việc cầm khnạt tội mùi phần tác xong trang ở vùng rich ở chi việc cầm xong năng ai miên tràn xa khả ta dương ai miền việt thì xa dạng na đầm bay dương ai assure thưa ai bậc cao tha bậc lịch dương đó nên cứ quạt smart trang này dương cứ quạt ắt kinh và văn lôi dương số mắc quân bạn chà mắc quân chà xong môi xong núi trong cào ấy chà xong chơi mắc quân chơi anh chìm đẹp xuống sẽ khai cam từ ngọc nia khi nhôm mua sập cú sập bối chi bọc lắc bầm ra ca nơi sở tháp bán ai cái chuồn mùi hai khi nhóm trong chùm điệp xua tới lô Oknha vì chạy bệnh đất cục mình lý trong chùm điệp xua tha chi lê ê rê nơi khăn ông bà tế Campuchia dưỡng nhạc đại sản business small time đón chia mà súng chắp bị ở dụng bầm màn từ chẳng đó bạn bạn xâm nua nhóm mẹ là bạn đang tới ọc con tràn chà xâm ọc con chà khánh hà xâm nua đại như cái vô rồi còn nè cho luôn nhưng bạn xua cứ thắc lấy khlăm khlăng bao kê men chả à lấy đi dương miên bay sầm nuôi chẳng tại sầm nuôi tìm muối nó bị ôn chặn liếp bị chia lấy chấm bù vón chả đại quạt trăng xua tẹt toang tìm muối nâng cà na quạt bạc cà để chi bạc cam chẳng quạt bạc cà bị tụi cho hồ đòn quạt chuột cháy quạt bạc cà để chi bạc cam thòm ta bờ quạt qua đam tôn những ta miên vị thi xa chẳng nát không cả đọt xài chả xong chả cái nãy việc quân dương chui chải ok bà ở quân chân của một sợi chị chắc đánh cái mùi có mà toàn phay một phía hướng bị tôi tới thông phay một phía hướng chạp bà đàm sân hay toàn mà đá thì hướng chạp bà đàm mà chị với cả mấy mùi vì chốt chay vì tao anh đã đăng luôn này tìm mùi và trong bàn lối nhưng mình vì thi xa chắc đánh nè nhưng ai chị lẹ cả nạ chị chay tam tình này kia lẹ cả nạ chân cho chị share play ca rồi lẹ cả nạ mùi lôi dừng rộ bán nâng reinvest tờ lờ vinh tờ ví dụ lờ vinh bạn hà để sọc mai dương cứ mùi mũi trong bàn miền lươn hay miền mồm mồm vô lôi nâng tới cái anh trai ở linh phải phải trả lôi dương từ thua bán cái sẽ trả lôi kê thằng o
ដំបងឲ្យលេចផ្ទះលេចទឹកផ្លៃភ្លើងបុកកលើកប្រាក់វិវត្តផលប្រយោជន៍ផ្សេងៗច្រើនណាអញ្ចឹងវាអស់ហើយសល់ប្រហែលជាការចំណេញហើយបើចំណេញយើងយកទៅហឺហាទៅទិញផ្ទះទិញឡានដើរលេខគឺបាច់រោសីវាអស់ហើយអញ្ចឹងធម្មតាណារោសីគេមិនសូវខ្វល់អំពីផ្ទះសំបែងការឡានហឺហាយទេគឺយកលុយហ្នឹងទៅវាយយកលើវិញ បាទហើយដល់វាយកលើវិញទៅជួនកាលក្រុមហ៊ុនហ្នឹងត្រូវការគេហៅថាបង្រីទិញដីបកកាត់រោងចក្រអីទាំងអស់ហ្នឹងអស់ហ្នឹងហើយយើងយកទៅដាក់នៅធនាគារយកទៅកាឡាដ្រដើម្បីខ្ចីលូនបាទហើយមួយទៀតផងដែរពេលក្រុមហ៊ុនយើងតូចក្តីប៉ុន្តែយើងធ្វើមានច្បាប់ទម្លាប់តាមស្តង់ដាយើងមានចុះឈ្មោះត្រឹមត្រូវបង់តាក់ត្រឹមត្រូវមានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធមានអាស័យ good governance អានឹងយើងអាចចូលស្តុកបានចូលស្តុកឥឡូវគេឲ្យ SME ចូលដោយលើកលែងតាក់ច្រើនណាឬក៏យើងមានអានឹងបើចូលស្តុកទេយើងអាចពេលហ្នឹងយើងប្រជុំនៅនេះនៅនោះប្រជុំមកច្រើនណាគេចាប់អារម្មណ៍គេអាចវាយកជាមួយយើងគាត់នៅមើលក្រដាស់តាមគេអត់ហ៊ានគេអត់ខ្លាចបោះលុយទេអញ្ចឹងលុយច្រើនណាស់នៅមុខរោងចាំយើងឯងសំខាន់យើងធ្វើឲ្យយើងចង់ធ្វើអត់ហើយយើងធ្វើតាមស្តង់ដាអត់ហើយយើងធ្វើហ្នឹងគេអាគិតវែងឆ្ងាយអត់ឬក៏មិនសុប
ូមអរគុណចឹងលោកអញ្ញាមានអីបន្ថែមចំពោះសំណួរនេះចា៎សំណួរទី2ជាធម្មតាពេលយើងធ្វើក្រុមហ៊ុននៅតូចតាអញ្ចឹងក្មួយតែងតែនៅមើលខ្លួនឯងចាត់ចែងដើរតួ2-3ចឹងទៅចឹងណាប៉ុន្តែដល់ក្រុមហ៊ុនចាប់ដើមពីដំបូងដើរតួខ្លួនឯងក៏ដោយក៏យើងត្រូវមានម្ជីស្នាមត្រឹមត្រូវហើយត្រូវមានការទុកដាក់ត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែដល់គេក្រុមហ៊ុនធំទៅគេមិនបដោយអញ្ចឹងទេគេតែងតែយកបុគ្គលិកគ្រប់មុំបុគ្គលិកគ្រប់មុំគឺក៏ខាង HR ដែលមករើសបុគ្គលិកត្រឹមត្រូវអ្នកមានជំនាញច្បាស់លាស់ហើយទី2គេមានអ្នកខាងកាន់ Finance មកជីលុយកាក់ត្រឹមត្រូវហើយមួយទៀតគេយកអ្នកខាងគេហៅថាអ្នក Operation អ្នកប្រតិបត្តិការហើយទាំងអស់ហ្នឹងច្រើនប្រមាណក៏ដោយគេយកគេហៅថាប៉ូលីសមកក្រុមទៀតខាង Audit បាទប៉ូលីសមកក្រុមខាង Audit ហ្នឹងទៅមើលការងារមកទៀងទាត់អត់ទៅមើលការងារធ្វើច្បាស់លាស់អត់ទៅមើលការងារលក់ដូរអីតាមតម្រូវការអត់មកជីស្នាមច្បាស់លាស់អត់ហើយគេ Audit ដែលអត់មានការគេហៅថា Spot Check ឯងអត់មានការ Announce ទេអាហ្នឹងក្រុមហ៊ុនធំធំគេតែងតែមាន Audit ហ្នឹងដើរតួសំខាន់ណាស់ដើម្បីធ្វើឲ្យមនុស្សយើងតរង់ទឹះកុំឲ្យដើរផ្លូវវាចបាទអញ្ចឹងហើយមួយទៀតផងដែរគេមានប្រព័ន្ធគេត្រឹមត្រូវឧទាហរណ៍បើយើងលក់មីនីម៉ាឬក៏ស្មាតម៉ាឬក៏លក់ស្អីក៏ដោយគេដឹងតែមាន inventory list មកជីនៅគេហៅចំណូលទិញមកប្រមាណដុំហើយចឹងចូលនៅក្នុងឃ្លាំងអ្នកសញ្ញេចូលប្រមាណដុំហើយដល់ពេលទៅលក់នៅណាគេអ្នកលក់នៅណាគេកាន់ក្បាលឃ្លាំងហើយលក់ប្រមាណដុំចឹងលក់10ដុំសល់ប្រមាណដុំទាំងអស់ហ្នឹងគេទូទាត់ឲ្យមានប័ណ្ណឲ្យមួយឯងអត់មានប័ណ្ណមួយរៀលបានទេអាហ្នឹងគេប្រព័ន្ធគេហៅថា POS system អ្នកកាន់មើលក្បាលម៉ាស៊ីនហ្នឹងអ្នកកាន់មើលឃ្លាំងអ្នកកាន់រៀបចំលក់និយាយរួមទៅយើងអត់សូវយើងមិនគួរព្រួយអាហ្នឹងព្រោះយើងព្រួយដោយសារប្រទេសពីដើមមកវាអត់មានប្រព័ន្ធនោះហ្នឹងបើឥឡូវប្រព័ន្ធទាំងអស់ការគ្រប់គ្រងឯងមានទាំងអស់ដូច្នេះហើយយើងអត់បាច់ចាំភ័យទេមិនកាត់ចាំព្រួយប្រមអានេះលួចអនុប្លន់អានេះយោអានេះលាក់អត់បាច់ទេអញ្ចឹងណាបាទចូលសំណួរទី2ទី3របស់ក្មួយប្រុសណាបាទគាត់សួរថាអាយុប្រមាណដែលចាប់ផ្ដើមធ្វើ business អញ្ចឹងណាបាទនៅស្រុកគេមជ្ឈមភាពអ្នកមានបើយើងនិយាយមែនតើគឺ56បានចាប់ផ្ដើមមានបាទដោយសារគេមិនដែរគិតថាយើងចាប់ផ្ដើមមានហើយគាត់គ្រប់ស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគាត់ចូលចិត្តយកគំរូ idol 1-2នៅក្នុងចំណោម0.01%ចុច0.1%ហ្នឹងហើយគាត់ថាគេមានដូច Bill Gates ដូច Zuckerberg Zuckerberg ណាបាទដូច Mark ដូចអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងមានប្រមាណគ្រាប់នៅលើโลกមានតែ8អ្នកទេដែលថា8អ្នកសេដ្ឋកិច្ចច្រើនជាងលើโลกទាំងមូលបាទហើយយើងណាគួយសម័យចឹងបាននោះព្រោះប្រទេសយើងមិនទាន់បានឡើងអពូឡូមិនទាន់បង្កើតនុយក្លៀមិនទាន់អីផងចឹងយើងគ្រាន់តែរោស៊ីមិចធ្វើឲ្យយើងបានមានត្រឹមត្រូវល្មមទៅបានហើយហើយអាហ្នឹងគឺយើងយកឧទាហរណ៍មហាយៈមនយាយហើយប្រទេសយើងមិនទាន់មហាសរសៃសក់មួយផងយើងមកទៅប្រៀបធៀបអត់កើតទេអញ្ចឹងមានន័យថាជាទូទៅគឺយើងរៀនធ្វើបានប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងឲ្យយើងខំអបចិត្តវិឆ្លាមកុំឲ្យចាយខ្ជិះជៀយហើយកុំឲ្យបានហើយមើងងាយគេជីជន់គេមកដល់កិច្ចការបុគ្គលិកបានថ្លៃធ្នូតាមអតិផលណាមាន incentive benefit ប
Paul bây giờ trầm trồ ngay chốt sầm lại ngay chữ cắt ấy dừng tới tam stang đa kí phía chớn bây giờ đây dừng chốt chơi vậy nè hay phía chớn cứ cái dừng tốc chất cái bàn này có bàn tay trong giấy tha ôm ôm phía chớn có xu nhom cột lại người ta nhom trong thứ business này chân bạn trong riêng business này mua mua vô cho làm khăn nè nè riêng business phía chớn thứ ca cái pro ai kia tê lấy cao kia tê nạ riêng nạ thơ business chốc chay lơ lông đấy cứ nạ business hàng sàng sòng nạ thơ sàng sòng nạ cú plong nạ bật lật ai mùi chân từ nạ vi spa co nạ thơ chơn ai sớt ta nạ business ao thì dân chết chầm đi mà dân chờ chờ ăn dân thơ là năng du tư dân tập ba là năng ai dân businessman ta lơ chuyện chờ businessman ta lơ sàng sòng businessman ta lơ hàng chu chu đại businessman hàng thơ plong businessman càng ai dân từ cái mình đại từ riêng business từ thuật businessman đi nè anh nâng là na của riêng ban đây cái hạt computer dương 300 riêng computer đầm bây giờ từ chơi computer vị trí cái hạt chấm nét xăm manh tu tư chấm chấm nét cái hạt ta là na cái chơi đây bây giờ mình chơi cái hạt giờ dương là ngôn sọt đây chẳng hạn business có đôi cái này đây vì mau anh chẳng dương mấy trăm từ riêng business đi nè dương từ riêng chấm nét bà dương hay từ thơ ca nâng thơ du tư vì chấm nét mà mau anh nhảy chẳng chỉ tu tư nạ riêng business hồ đợi MBA cầm rõ thứ nạ miền nà sẽ bố tế thua ca lê kha secretary thông ấy chẳng ở kê bên năng ảnh chẳng không có mối tùm cùng chôn cho làm chẳng nát bà ấy ông là tiết có chàng xua xong tha có trong hồ sĩ á có trong hồ sĩ ta lấy xua ta mạ ba hồ sĩ ấy kê có hồ sĩ ảnh năng hay người ta có xua ta rô sĩ ảnh năng miền ấy miền hay châm cô mát phẹm vào môi nè ai miền á miền mà nó bèm bờ môi nè hay điên chọp ấy chọp hay miền lối á miền tìm tèm mán chờn chân xua ta trong tờ đồ ấy hay người ta trong tờ hơi ấy chập đam luôn anh ghê mình hai thân chân đi bà dương mai euro xin bân nâng á dương tổ điên ở chết chẳng nét đăng đầm bay cục cục chất ở xa cục cục vị thi xa cục cục ca mơ đọc nôm kê tức bằng rít con muốn là thông năng thông hằng đai sốc chất đai mai ơ không có bây có chân năng hay từ đó bỏ cháu đâm bây dương tập bà ca thầm ấy anh đang chào chào mà lớn lên từ mai ông miên khăn lăng hay cử cháy lối ô dương hiện luôn từ hồ xì bà to tiết hà năng có bây có chân năng có cho tay nà thơ thơm thơ bỏ cháu thơ năng xinh vân tay cũng bố tình nạp phim cũng chọn thơ là bọc luôn anh nát đùi dì chân dương chô chất tim mũi dương chô chất tim bi dương mình ai chô chất ả tìm mùi là hốt ạ, à tìm phí đền châm cho nắng bài dương nhưng khơi ro ngay là hốt đó bình vây thư ở cổ xa miên tại dương ọt bình chặt xa hay vì ọt đài miên ná, đền chân khoan đời dương tự riêng ấy cài vì ở tờ chỉ sẵn đá tùm nợp chiếm môn, thông chiếm môn, xua cục không chiếm môn à nắng mà hà xa ấy, bạn chà, chà, xong ọ cốn chà là đi ở, chà xong lô cô nghĩ mình đây bật thay em cho bù ca ok cha. Chừng niên khiêm sôm bay sầm nua tiết. Chia từ bốn khiêm sôm cột cụ từ việt mẫn năng nẹt đại miên vật miên tin đi. Nhóm mát chung mua so từ lá mau pi scop từ lá là gì rồi. Nhóm mát miên sầm nua muôi trong cháo xu tàu cụ việt mẫn tha. Ta đầm bay ở phía trục chay muôi cát lang chụp bùi dương đòi bánh bò đậu bố. Hơi bờ sân gì dương miên chụp nói chẳng ở đại ở dương trục chay. Ở dương nào ta thường mà ta dương cu na ta bẩn đồ chan tét dạng na tét đầm bay bẩn to đầm na trong ca thưa vì bẩn to bẩn thèm hay sản phẩm chuột chay nhé chúng tôi chạy đi sản phẩm chuột chay nhé cứ càng càng sắc xá nâng ạ nâng thạc cần xin xin tiệt ở cồn chà xong ở cồn chia là bốn nên khi nhóm xong group đòi việc mình từng tí nâng group sát ban từng ăn nâng youtube từng ăn đại miền bắc từ miền tây này nếu nhóm chúng mua số phan nét mau pi score chia lại phụ mình cả sẽ kém ai có hiện nay cả sẽ kém này nên ngày nít nhóm miền sùng nô mua đại bẹp quan chỉ một nhân bị chán cứ lẽ cái này tha xong dụ bò mặt tệ rồi mua cái tha sùng nô các bạn này trên đồng bóng cứ bà sân chia niên nhóm chọn bà achi và cam muối khna tội phần tay a đẹp a chuối đó là sống cốm nâng cửa xe. Vẫn thế, ta trở phở đời mà đạch bản dân đăng thà. Ta ở chư và cam đầy dân bạc nâng phở dân mạch ôi viên miên nị ròn tả phiếp. Chúng phụ mình thà bục cố, mình thà cửa xe nâng ách miên nị ròn tả phiếp đó sống cốm. Hay có xô mà chạy phong đá cư bà sân chỉ nên khi nhóm bạc ở chư và cam lại cả nạ thà
chia business pẹp pon chung mùi nâng vegetables organic chà nhiên nhóm biết bằng năng ốc con chà xong ốc con xong mùi xong nuôi trong cái đó cái chia bà thăm nhóm cái này mà sạc cho bố lùm chá cổ bà ăn nâng ăn vệ tí ca tương mù mà phép miên xong nuôi mùi xong rạp xua tờ can nhóm ốc nhà về chuyện bằng đất cô mình lý nâng nhóm hiêu con nghỉ mà phép mọc bì ả ra mặt thà nè vật chống hay xâm nua đẹp mà xua cứ đâm bay bằng rừng xâm mặt tập hiếp khăn ông ca phì vật khá luồn ta dân trâu chô lơ cô châm hô ở vầy khá vì bố ca thơ ả chi vật cam cái đấy ca rô xì rư cơ ca sạc xa cái đấy dân trâu bằng lơ xâm mặt tập hiếp khá luồn ảnh bằng ta ca để bằng lơ xâm mặt tập hiếp khá luồn ảnh ta dân trâu chô lơ cô châm hô ở vầy khá miền bản năng cái nà chà, con dân xong từ tua tại bay sân núi đang tết đại sân núi tìm mối pi dù vừa chôn dân xả rá một pi à gì rót quạt ban xua tha đam bay từ tua ban chôn chơi bò bố ta dân trâu và đỏ chăn tẹ giang ná đam bay ca và ca đã chìm cam nơi ca thơ ấy mối ban chôn chơi hay sân núi tìm pi nắng ơi sầm rạp ôn thành nét chà một pi phù môn cả giải cắm quạt xua tha quạt bờ quạt trăng bảo chìm cam hà tổn hay quạt trăng chuối chẳng cua xa luôn khuôn quạt phong, cửa xa phong, trang sẵn cung chết phong. Ta thôi dạng ná ôi ở các bạc ở chìm cảm năng chống chế hay mình đi ra trả phim. Chà, hay xin nuôi tị bấy, đại lục bong còn bàn lục bàn xù mảnh mảnh, tại tông tình năng ca bằng răng xâm mặt tập hiệp áp bì bọc luôn, ta tới cho lơ câu ca vậy khá. Chà, hả lấy đi xong chun tu này tí được căn việc không bao giờ nó bị bỏ sai chà. Ở con chân, cô mùi sợi, thơ dạng mấy áp chốc chảy. Thưa ấy cái đó thì hiện sở mày. Hay sở mày ở với đại sở mày bất cũng sở mày khai khai. Và chẳng hay sở mày nó cứ thá sở liêng vì ở một đau vì ở tràn tam đàn vì ở hốt. Là hốt ta dễ dưng mẹ rõm thá ọt chết thôn như sở mày nâng hay được chấm chẳng sở mày bác sở lá hay con cu bác sở lá mơ sơ phẩm mà nè con vô phẩm mà nè hủ biến sở lá mấy môn nhóm ba cái tăng phẩm đọc cho năm môn rồi. Và hay thơ bẹt thơ pet nâng thơ mấy ở bài bàn tại thơ pet dưới tới dương sầm mái dương tam đan dương ở đại bò bong ấy hay cá chi dương bò hướng pli pli luôn cứ đo trào vậy chân kia hai tha ở dương chết focus chết tập tu chết sầm mái chết tam đan là can sầm mái bò dương hay chết tập thơ vi khá sầm mái lẽ không chết tại ở đại bằng hai đại thơ đại châu ru mi nâng sầm khăn nè hay mua tiếp phong đấy ở chục chay thơ đăng thang dùng tay nhìn dễ vậy đập ram tới một phay phía rồi thì đại dương thật ca à với giờ mai dương nâng á ở việc tới ca bớt nâng cứ cho dương miên chụp niên khăn nâng mong hay dương chết thôi khăn nâng mong vì sao khăn nâng mong và ta bà dương miên hai miên đã đập đập phèm phía rồi đập phèm phía rồi phay phía rồi thì chốt chay tinh nè à với để nom chốt chay ở lăng ping ping bò bò rồi bố cứ thì hai ta bẹt sập bẹt phèm phía rồi tiền anh nâng cứ a cả bậc kệ gia mi diệt a e gia bot hay phía play thano rồi bò dương cha tôm cầm nết, tăng on nắng cứ chia chừng nói vậy thôi, dân chốt chạy khăng, và tôm bây giờ miền chừng niên, giờ miền sầm mai, giờ miền chừng này đăng, giờ miền cô đại cho bà lo, chân anh nắng tháng ba ban mau pina, à bèm đập, bay bèm bia rồi nó cứ mau bị riêng, mau bị ca xong từ tu, mau bị ca tạm đan, sang vô thôi, và ta bây giờ chơi hơi, dân rất mà bào, dân ưa, dân mộc chu, dân mộc sôi, dân ở chơi ruri, ở chơi sva công, ở chơi sầm riệp xua, dân ở chơi rẻ tè. Mì phiêu cho mau chôm cho hay tay tinh tinh hay tay chúng ca cái cho dân lên cái ở lại dân thao dân bắt đầu dân đánh cái chân mình lại thấy dân ở ở này á ở chơi cái hai tha ở miền e giá bắt ở các cái giá mà giết bảy trăm năm phía rồi nâng à nâng mau bị na mau bị ca ri an riêng sẽ phải chết là sa tu tư ca áp biểu vót mình nu sa ca kết ca e giá bắt được ở nâng cứ sẽ tập không ca riêng màu phải là phải ở nắng hái kế tầm rời cao riêng kế tầm rời cao dương riêng tăng biểu hiện dễ tiết xa thiền nạ hái theo bên nắng cái ao dương từ riêng tham tiết nơi chuẩn nói xem xem đại chơi đôi dùm tha bị môn chân an sẽ phải rương bà lòng lô rương sả ha rương à xem xem nắng vì thơ ở dương dôn bị xa là phía bạc bạc bọt mà nu rồi cho nên hái kế dị phliêu bà nát cả dương kết ta cái chuẩn nói là ổ hai dương kết thá ờ quạt đi phá chìm toàn ăn vô chẳng nghe dương ăn được quạt thì dễ lắm cái tham mà nước bọt nó chạm mà ớt lưu dương ấy ớt lưu dương ấy hay bảo lưu dương kẻ na ớt lịch tắc tiệt
to đó ổn chăng chăng miền này thà sầm khăn na tẹt tông pi ăn nằng bạn hay nhóm xóm sáu chín tí pi bảo cho mọi tao được cứu nữa phải cho cứu sáu pi thằng đại tới thằng này cái nhà chập đám hay thằng mấy ơi chui sủng công chui cầm cua sa miền này ron là pi trong miền này ron là pi đôi nhóm dễ bị môn chăng thơ là bói ai cả đói vô côn là pi hay thơ là bói cả đói cái hai thà sau cái máy vô cho vô bảy màn hay thao đôi nơi sọc kê chẳng bài cha mà chán xuất tạ sách nâu hàng là gì hay tập hàm là bộ bò tê bảo hiên nhằm tê cơ bơm và hay bởi nâng sách vô bì nam mà tê sách rồi còn ta bộ ở rốt bộ bài gió kì vô cơ bơm tí mà đông mê hay cái ăn rô hay cái đạc lưu cha nó sát hay đạc bà mà đông hay cái bánh liếp bánh lưu tư xam tập hàm là hay cái cư chắc bách tích nhằm chân cái hai ta cái hậu decoration xì và cam bát than plain trong sông từ mong nom chôm mon chơi lực ấy ơi thơ tích hay bàn thay hay ở sau hot hot bạn như đôi cái hậu trà hò rồi không hàng chẳng đôi chân này hay trong bàn để ron được phết trong bàn chột cháy kết ven ngay pi xì và cam pi con được phết pi bạn giả ca pi ออ1 นะให้ 1 ตำไหลมันแม่นถ้าทอกจําหรือเมาเด้ด้วยห้องไห้ខ្ញុំយកត្រង់នៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំហូហាងសាមញ្ញដើម្បីញ៉ាំទៅមកចានគឺមកចានមួយមួយសំចៃខ្លាច់ខាតមកចានហ្នឹងសុកចិត្តហ៊ានយកគេពីរឡាយប៉ុន្តែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថានឹងរស់មិនទៅបានមកចានហ្នឹងសាច់តែបដុំកាច់ជា 2 ទៀតគេថាខ្ញុំញ៉ាំច្រើនណាស់ណាលោកគ្រូខ្ញុំសួរញ៉ាំមិនខ្មិចគាត់ថាមន់មួយពុះជា 2 ហើយ 2 ហ្នឹងស្ទុកព្រឹកទៅល្ងាចហើយមុខគេជាហៀងហ្នឹងគឺមកគួរសាខ្ញុំយើងលីងផងយើងស្ងោផងឆាផងថាអាហ្នឹងហើយដល់វាអត់មានជីវជាតិខ្ញុំមន់មួយញ៉ាំម្នាក់ឯងមកគ្រប់ផងជាងការមកពេលអញ្ចឹងវាខុសគ្នាអញ្ចឹងណាហើយមិនថាអីក៏មកគាត់មានក៏និយាយចឹងមិនមែនទេពួកយើងអត់ចេះយល់ពីសុខភាពណាអត់ចេះយល់សំចៃ បន្តែបើមានលុយទៅញ៉ាំបៀទាំងកេះទាំងកេះបានបើមានលុយប្រមូលគ្នាចូលក្រៅអូខេបានបើមានលុយគ្នាទៅដាក់ផ្ណោលបាល់តតបាល់ផ្ទះបានណាហើយបើនេះមានលុយទៅប៉ាវទូរស័ព្ទសងដល់ម៉ោង សេវាកម្មសុខភាពយើងគ្មានប្អូនៗដោយសារយើងមនោគមអាកាអាមនោគមប្រាំងថាម៉េចអានានិគមណាគេគ្រប់គ្រងខួរក្បាលយើងឲ្យតែថាយើងពីសេវាកម្មលុតជង្គង់វត្តត្រូចេះមកអាមួយគេហៅ service អាមួយហៅ servitude គឺខ្ញុំកំចាស់ service គឺបំរើតាមទឹកលុយតាមថ្លៃធនោណៃមកឡាំប៉ាចេញពីហាងខ្ញុំ ខ្ញុំអត់មានយល់លុយណៃតនេខ្ញុំមិនខ្ញុំកម្ចាស់ទេណាខ្ញុំធ្វើតែម្ចាស់ឯងយកប្រាក់មានចង់កោបងខ្លាចស្ងោខ្លាចដាំខ្លាចស្លោខ្លាចទៅផ្សារចង់ផៅភ្លើងទឹកកន្លែងអស់ចង់ជើងចេញគេឲ្យតម្លៃចុះបើយើងគាត់ដល់មកហ្នឹង 100 ឆ្នាំស្ពេននេះ100 ឆ្នាំប្រាំងប្រមាណឆ្នាំជប៉ុនប្រមាណឆ្នាំវៀតណាមហើយប្រមាណឆ្នាំទៀតគេហៅថាមិនមែនអាណានិគមខាងណាសម៉ោខ្លាចដែលថាមួយមួយមិនហ៊ានអីណាខ្លះគេថាជំនាន់ដាក់ចង់តំបោះហើយហើមរួចឥឡូវអត់មានចង់អីទេឥឡូវលោកគ្រូប៉ុណ្ណឹងយល់ទេណាបាទសុំទៅវិញឆ្ងាយបន្តិច សូមបន្ថែមនៅសំណួររបស់លោកប្អូនទៅប្រឹងខ្លួនយ៉ាងម៉េចហើយយើងពឹងលើចំហមិនម៉េចណាបើយើងចូលចិត្តអីយើងចង់ធ្វើអីកុំបែកបត់តាមខ្យល់តាមអារម្មណ៍របស់គេយើងត្រូវដើរផ្លូវខ្លួនឯងត្រៃផ្លូវខ្លួនឯងដើរផ្លូវខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់លាស់សូម្បីតែផ្លូវនឹងយើងដើរតែឯងក៏ដោយឯកោក៏ដោយប៉ុន្តែជួនកាលជាមហាសាដោយសារយើងជាមនុស្សផ្ដើមយើងជាមនុស្សគិតដល់ឃើញដោយអ្នកដទៃគិតឲ្យឃើញអញ្ចឹង
show នៅលើចំហនិងអារម្មណ៍របស់យើងហើយមានទំនុកចិត្តខ្ពស់ទៅលើអ្វីដែលយើងធ្វើជឿជាក់លើខ្លួនឯងលើលោកនេះគឺថាធំណាស់ជំនាញច្រើនណាស់រាប់អត់អស់ទេពី A ដល់ Z កដល់ស្អាតហ៎ស្អាតក៏ដល់កដល់អីគេបាទចុងក្រោយហ្នឹងណារាប់ជាមុខវិជ្ជាគឺមិនអស់ទៀតសូម្បីស្រុកខ្មែរយើងអត់មានទេយើងពីកដល់ A ដល់ Z មិនតាន់វិលជុំ AZ បងសូកេពី A ដល់ Z រាប់ពាន់ដងទៀតសិតតែមានទូនទីឈ្មោះជំនាញដូច្នេះហើយយើងនៅខ្វះច្រើនណាស់មិនថាលោកប្អូនមិនថាក្មួយក្មួយទាំងអស់គ្នាទេថ្មៃអីចង់ធ្វើអីលើចំហោហ្នឹងហើយបើគេអត់មានទេសាវជឿបង្កើតហ្នឹងឲ្យបានដូចមិនសើមិនមានប្អូនម្នាក់ក៏សួរខ្ញុំថាអាគាត់ថាធ្វើអ្វីចាំមានចំណងចូលចិត្តហើយគេតម្រូវការយ៉ាងចឹងទៅប៉ុន្តែគាត់ចូលចិត្តផ្សេងតែក្នុងស្រុកខ្មែរអត់ដឹងផងអត់មានទៀតខ្ញុំឆ្លើយតបគាត់ថាអាហ្នឹងហើយជាវាសនារបស់គួយហើយជាពីបជោគជ័យរបស់យើងហើយយើងគិតឃើញអ្វីដែលគេគិតមិនឃើញយើងធ្វើកើតអ្វីដែលគេមិនទាន់ធ្វើកើតអាហ្នឹងហើយគេហៅថា Rosie Monopolizing Without Monopoly ស្គាល់ពាក្យហ្នឹងណា Rosie Monopolizing Without Monopoly Rosie ដាច់មុខដោយយើងគ្មានការគៀបសង្កត់គេទេដោយសារគេអត់ចេះដោយសារយើងចេះយើងចេះចឹងមិនយើងរូស៊ីដាច់មុខដោយសារយើងគៀបមិនអោយគេរូស៊ីទេមានន័យថាយើងរូស៊ី Monopolizing Company Business ទាំងអស់ហ្នឹងយើងចាប់បានទាំងអស់ដោយសារអ្នកដតៃអត់ចេះធ្វើអញ្ចឹងវាជាចំណុចប៉ុណ្្នឹងហើយវាចំណុចល្អមួយទៀតគឺយើងរូស៊ីក្នុង Blue Ocean សមុទ្រខៀវមានន័យថាសមុទ្រខៀវវិញសមុទ្រក្រហមសមុទ្រក្រហមត្រីឆ្នាំស៊ីគ្នាខំគ្នាសិតដល់ឈាមអានេះមិនបាច់ទេយើងបិទទ្វារចាំគេមកគោះយកក៏បានដែរមកគោះហៅក៏បានដែរយើងរុស៊ីដែលទៅកា Blue Ocean សមុទ្រខៀវដែលអត់មានប្រគួតប្រជែងកាប់ចាក់ហើយអត់មានអ្នកបែងជើងទាំងអស់ស្រួលមែនតែនអញ្ចឹងមានន័យថាបង្រឹងខ្លួនឯងគឺពឹងផ្អែកទៅលើចំណងចំណូលចិត្តត្រៃផ្លូវហើយទៅទូជហើយព្យាយាមសូម្បីតែគេអត់មានណាទៅក៏យើងទៅចុះថ្ងៃក្រោយល្អហើយប៉ុន្តែសំខាន់គឺមានទំនុកចិត្តខ្ពស់ហើយបើមានទំនុកចិត្តខ្ពស់យើងធ្វើហើយបើសិនជាយើងធ្វើតែឯងហើយយើងទៅមុខទៀតអត់មានណាធ្វើកុំអួតអាងអានឹងបានយូរមកអចិន្ត្រៃយ៍បើយើងទៅបានថាអញអត់មានណាធ្វើទេធ្វើតែឯងអញ្ចឹងអត់បានយូរដែរព្រោះរបស់ខ្លះគេរៀនលឿនណាស់អញ្ចឹងត្រូវមានគេ honesty trust humble ណាទន់ភ្លន់រួរាយរាក់ទាក់បើកចំហស្វាគមន៍ចែកចម្លែកក្នុងសង្គមអានឹងវាបានយូរបាទលោកគ្រូអ្នកគ្រូភួយមួយបងប្អូនទាំងអស់ដែលចាំជំនាន់កងទួតកងអីយើងជាច្រើនមកពីស្រុកចិនអាចដឹងខ្លះៗដែរមិនដែរនៅក្នុងស្រុកមិនដែរក្នុងក្រុងទេណា10គឺចង់9អ្នកឯងគាត់ចូលបងខ្ញុំចូលប្រឡូក្នុងព្រៃគាត់ទៅធ្វើកងសីនៅក្នុងភូមិមួយមួយនៅមកភូមិទាំងអស់ហ្នឹងមានចិនមួយមកគ្រួសារសិតតមហាសិទ្ធិកងសីរោស៊ីដាច់មុខហើយមិនគៀបសកាត់គេទេអត់មានអ្នកចេះជំនាន់ហ្នឹងចឹង monopolizing without monopoly បាទនឹងកោស៊ីចឹងអរគុណចាសូមអរគុណឥឡូវនេះដោយសារពេលវេលាយើងខ្លីចឹងនាងខ្ញុំសូមតែ2សំណួរចុងក្រោយហើយដោយសារតែឃើញមានសំណួរតាក់ទងទៅនឹងការបង្កើតអាជីវកម្មហើយក៏ដូចជាការពង្រឹងសមត្ថភាពចាចាគឺថាមានច្រើនហើយឥឡូវនេះនាងខ្ញុំចង់បានសំណួរតាក់ទងជាមួយនឹងវិស័យសហគមន៍សង្គមចាតើអ្នកណាមានសំណួរតាក់ទងវិស័យសហគមន៍សង្គមចាជំរាបសួរដល់អង្គវេទិកាទីមួយនិងសួស្តីដល់បងប្អូនមិត្តនិស្សិតនាងខ្ញុំឈ្មោះទៀបពេជ្រម៉ូនីតាមកពីសាកលវិទ្យាល័យ CPRU ជំនាញសហវិជាការដើម្បីការអភិវឌ្ឍជនបទចាយើងដឹងហើយថាបរិយាកាសសង្គមតែងតែមានការផ្លាស់ប្ដូរចំណងចំណូលចិត្តរបស់អតីតជនគឺអត់មានភាពណឹកណយទេអញ្ចឹងហើយខ្ញុំចង់សួរថាតើយើងគួរតែសិក្សាលើវិស័យឬក៏ចំណុចចម្បងអីខ្លះដើម្បីឲ្យអាជីវកម្មរបស់យើងនឹងអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពនឹងស៊ីមេត្រីនឹងសង្គមហើយគ្មានហានិភ័យចាអរគុណអាឡូបាទអត់ទោខ្ញុំឈ្មោះភេងបុរិទ្ធជានាយកបណ្ដាល័យអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារសូមគោរពលោកអង្គាបាទនឹងទាំងអស់គ្នាតាមពិតសំណួររបស់ខ្ញុំនឹងតាក់ទងសំណួរផងនិងសំណូមពរផងទៅលោកអង្គាវិជ្ជបណ្ឌិតដោយសារលោកអង្គាមានទាំងបច្ចេកទេសមានទាំងសម្ភារៈគ្រប់គ្រាន់ហើយនឹងសិក្ខាសាលានេះគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនហើយនៅកម្ពុជាយើងយុវជនមានចំនួនច្រើនមានសក្តានុពលខ្លាំងអញ្ចឹងចំពោះខ្ញុំមើលឃើញ solution មួយសម្រាប់ឲ្យគាត់ឯករាជ្យម្ចាស់ការបានជាសំណូមពរផងសំណួរផងតើលោកអង្គាមានផែនការដើម្បី
bằng cách papinia dong the prize rồi mới có anh biết sao bằng biết sao ông lấy business incubator ban này ta thana bận đồ sạ cơn nập hiệp sạ cơn vậy không lúc lúc ông nhà xôm sao xôm bằng cách tha ban nưng đám bay nom dụ bị trôn dưới ở quất chế bằng cách sạ kia ở chụp chơi bán tổ tam initial idea bằng quất quất heo miền own idea quất business na mùi nú cứ mò tẹt tuông incubator nè business incubator bảo lộ ông nhà nưng lộ nhà nưng bằng riêng bà ơi quất sùng ruồi cầm đất bà quất nưng ơi chụp chơi ban nó lơ tìp xa nưng sầm nhà bà nà quất bà quất mà chả cả bàn bà sôm ao cồn bà chà sôm ao cồn chẳng sầm pua sầm nuối tim muôi đài ôn mô nị tá đài quất ban xua lơ tha tá dương cua sặc xa lơ cả ta ấy khá là bà dương trong bà ca đã chịu cảm mỗi ở việt sĩ thân năng sống cung bà dương hay cảm cả chịu cảm năng miền ni ron đã phim nhưng chúng ta sầm nuối sự điên tâm năng sầm nuối vẽ môn đá chẳng ở cái nào việc quân dương sầm mặt thèm tại bệnh tình tôi bệnh hay cho môi năng sầm nuối trong cõi tại tôn quạt chun chia suggestion tới căn ở lộ ông nhá tại tôn năng quạt trong sầm nón po lộ ông nhá bà ca chia chạm mặt đô mặt nào à phần này đại specific từ lớp này giả cần là phim nhưng chẳng là bây đây nhà nào đại quạt miền mầm non trong bà ca giả cần chẳng những còn ai ở từ riêng tẹt to ở từ riêng được còn tẹt to từ căn ở lục bàn chả ở lần này chả nên khiêm xong bà cô chun tôi là tí đi từ căn việc mình bao giờ chả ở con chả là cú có ban chả lại sườn núi ở hai dương dương còn ở chả lại top nơi sườn núi bồn bồn khăng cày mình nhé mà tẹt to một pi ca và ca entrepreneur club được cả association được cả sả lại chẳng và institute đấy như rôm tới khiêm xong bà sá lá đập hoàng ấy khiêm miên kháng business hay nâng kháng ong lệ khiêm xôm bác sá lá scop gì lấy thầm đập ong lệ hay nâng business để khiêm mình chuẩn bị nhẫn có kẹt ao đây và hay khiêm chia pet mà biển rich chăng khiêm xôm bác pet có cái gì tư kê mình tham mình ao gì kê còn phép tam bạch đã tê cùng sản khâm bùa tê muối âm ou kịp bạn để sai chăng vì hướng chờ nè chăng khiêm vì bây giờ lý về bóng nào dùm cho mình rương tế hồ tật sân tập hiếp của dân ạ rô xì chân lô bê na tư bà tê chết dân hiểm nói phó lần ca bác chùm ho tì xa xả ra yên tất cả năng yên thơ chân á bà ca bác bê ní chui sẵn cung cho ná bà chui bà chia bó rốt cho ná bạch thơ ấy còn là mặt đo kì đào chô mô nhấm xa bà cung đã kê chia hà xa bia rồi tật chân hai bà đào cho mò cả đấy thay mục chu coi mơ mình đông mình lư hai tập bây tập ấy sao đấy ơi lồi tháng năm bằng lôi lồi hai mò tay nhảy nhảy lồi xua chân xua tay bà che không ai thứ bè tới lồi bà đơn chân việc của bà và chân không việc làm thao việc tân tài nha bà chân dương chia diêm thơ ở vậy để dân thơ ban thơ ở vậy để cái bạc chầm ho hay thơ ở vậy đây ta mà chăm bạc tham ban ấy tê nhưng nó không biết bác giả cùng mấy mùi club ấy mùi chứ hãy chọn bác gì một cái okay. Specific topic có bao nhiêu ua chở anh về chứng ngọt chết đi vẹt thì mùi buộc nhóm chọn chơi lúc cụ ni lúc cụ nó là gì một cái chuẩn nói cho nâng nghe nó thơ mấy đầm bay chập đàm các bà mà xin đi pi thơ mấy đầm bay chập đàm cồng thơ mấy đầm bay hộ phần thơ mấy đầm bay đi trong ra chân áo bọn thơ mấy đầm bay đi trong good governance mà lẽ nhưng more than welcome spa cùng diện này bà hay bà xin chào ngay khối lúc cũ mùi mùi thằng ổn nếp bình chất nhưng bà cao ở thông đó miền mê miền cao miền club miền tới hay dân bà đó tới chúng ca riêng mà mấy trăm bạch nhà bắt nó cầm 300 bằng sạc gì lại ấy đây ôi ta nạ chê kê bà riêng dương đôi chúng nó đang bục nhầm riêng ổn lê nơi bọn bộ rơi chất bầm bốn miền cũ bình na cũ sẽ là lưu lẹ bật thuy bật bụi ổn lý nhà mình xuống cái đăng ký chập bạc cục tiền hay đập pe à, cái này chỉ chấp đám bạc chấm hó nơi tam chở rống đập pe nhưng tập hiến nó mới lôi hiến tiền chăng vì mình ta cái lòng chữ ít nái này cái bằng lôi nhưng mình lôi chăng hay à say bao cái nó sẽ đạp cái tiền bỏ bỏ những sự tiền nên chăng gì chăng việc thi ra điên trả na là ngày 300 hay mai chăng 300 tay sẽ lãi đi chụp nhóm mình đang nhóm ở đây tay sẽ lãi ở thì dân chăng chứ hay nhóm ở bàn riêng là sao cái mai sao nè การปอนบุรุษจัดสเปียมเรียนบ้านธนบัตรไตให้กับจัดก็จัดหกผมบุ้นดอยุปแยมฉะนั้นบ้านบัตรไตจับบัตรไตเขียมโจมาอายุผมมวยฉะนั้นเท่ากาลดดอมคือไวจองงอไปบ้านเรียนมานานให้ใจมีหยอกไม้ม้าลวกนมลวกหกลวกไปตั้งได้ตั้งรอโจโจไปร่มจะร่มตลอดไปตั้งบ้านเรียนตีมาสกไม้
ọt chè, ta xây ọt chè, dễ ọt chè, ô mà hà vây tình nìa. Bạn ta đã thay dân chân, dân thảo cho riêng, dễ đó, đó ta dân mẹ làm ta riêng ở chè mong, nạ dọc mai riêng ở tròn dưỡng á, trong mình này chẳng á. Lấy khí á, dễ bàn là ọ chẳng á, ta cũng bằng lưu đã xây. Bạn ta bà đã xây hai ăn, nó không sắp cùng bằng thá, khóc cho mặt đằng, cài lắng vinh. Chà, xong mọi con được đời xa tại bây giờ dừng về miền Tây cầm nón chân nhưng khi ông xong mình chụp là ca từ tua dọc rồi xong núa ấy ở con đang tiệt chúng phu cả việc mình mà dừng lại bàn thưa cả bỏ sai từ lời xong núa bỏ dù một chân mà dừng hay và toa pi cách bị phía xa mà mình chọc hai hay vẽ xong núa chúng nói cái bàn mình chọc hai lớn đi nên khi ông chọn đăng pi chân nạp bà đó là bỏ nẹt chô luôn dừng mình mà đón chà cha nên khi ông xong pi nẹt máu đầm nàng dù một chân dừng nia ri mà nẹt hay nâng bà đọc mà nẹt chà Som Jerusalem da lok vi comment from teang kana kamaka from teang pai kum da phang from teang yuchun nei prichirin chak kamjie tang os khnyom mat chmuoh kam yeun khnyom rian neu sakol vichala asirop chumnieng general management hai vathinabot nei keu khnyom chana arom da sa ta vathinabot nei keu teaton nu muh vichie khnyom da sa ta teaton nang management keu teaton ke ngei pi phiệp chi sahakran tẹt tôn business plan tẹt tôn nữa marketing gì tới mực kia cho làm chứ em chào rồi mình tên hay nhưng anh chụp ở lô cái lô Oknha của mình lấy đại nhưng nơi khai mình thọc mơ từ YouTube và lấy nhưng anh không to tiệt Okun nó bên này tẹt tôn nâng vật thiên vật này ngày nay cứ nhau chào rồi mình tên hay cứ nhau ban con chụp không giúp hơi sao tại tim mũi ban chụp rung tất chất nhóm vừa ai cột đai thì nhôm bàn đai tục nó cứ nhôm nơi đại xa cột đai thì nhôm bàn đai tục đại xa tất cả lực thực chất bằng welcome tầng pi from tiếng ca bằng riêng bằng cốt vừa ai a chấm non bằng nhôm nó cứ cần tập học là chấm tha tập chín năm tiết nhôm nâng vừa ai đã học nghề khơi là tập học bằng nhôm tập học nghề chị thầm bóng xong ở phải công đào lục bóng hay nâng xong gặp đào lục phù việt comment hay nâng đào cái nãy cái mà ca đại điệp chấm từng ó hay nâng lục kêu cơm giật khang vong đại cha hay niên khi nhóm chư mua chôn chân rá chín sáu năm tí pí điên phai chật xía nó gặp chỉ lại phù mân nông bình hay thằng ai nít đại khi nhóm miên bất chỉ miên phê bị đi khang na đại ban ở chỗ rùm nông về tịch ca ni hay có trong thời nó còn đó ở khang vai RDP phong đá đại ban ở thua miền ở Vatican đi là màu bụi ấy nhưng mà khi hai dù chôn phía trán cứ quạt tan tè ọt đắng thay khuôn anh trong thua ấy hay nâng này khuôn anh nâng miền chủng liên ấy để trơn nâng thua ấy gì đúng tới cứ ọt quạt khuôn anh phía trán hay chỉ xét nét khác phía trán cứ cột cứ thay cột trong rosi tại cột mình đơn ha nâng rosi đòi vị thi nè hay nâng vô ấy tới thua ấy vụ ấy này đôi lục phu bị chậm đứt ở cuối mình lý bàn gì hay tha ở nhỏ khơi tha dù bắt tờ nợ bờ tê cam bị chia dơ miên dù bị chôn trán mến bọn ta dù bị chôn đã ba lô lơ luôn ai nứng cứ mình sơ miên trà nè vụ ấy tha dân cát mốc nông từ cô cứ xa khá cứ cột miên chịu phiệp đôi cứ xa nhóm tôi ấy cứ này mình sơ chỉ miên bóng ôn chỉ nẹ rô xì thì bọn sân chỉ dân chân khá chỉ nẹ rô xì vì ọt miên nẹ chung rối ọt miên đam tôn chân dân trơ chi dìm xoay rô chung đấy đăng nông ca rô xì nức đôi khuôn ai hay nó không về tình ca nâng đá đó xa tới dân ban ở Riên Sốt vì ở việc mình từng phi rút thôi dân nó ở A Chìa mi kia khác đậm bầy dân bán có luôn này hay ở chỉ trong cõi của xôm ở Ocon đó việc mình từng phi rút đón tiếp đại ban chui ở đó chạy lên chỉ bắt vì sao không nông chỉ vật bọc luôn này hay nhóm cửa trong và hàng vì hai nà cốt bao nhóm đai phụ ấy ở nhóm của trong là chia nẹt roxy mà nẹt đáp và tại đây xa tờ nhóm ở riêng phần này kháng chất xuyên chấn nhóm sẽ lành tệ tôn nâng ca áp hi vọt khmer khmer human development
ចាអរគុណចាអរគុណចំពោះចំណាប់អារម្មណ៍ដ៏ក្បោះក្បាយហើយចេញពីចិត្តចាអឺចាលោកពូមានអីបន្ថែមអឺបងប្អូនក្លាកតាដូចក្មួយមិញនិយាយមិញហ្នឹងគឺមិនជាចេញពីគ្រួសាររុស្ស៊ីទេអឺចាប់អីក៏ដោយមិនបាច់ចាំបន្តពុជពងវងតកោអីទេណាយើងចង់ធ្វើអីយើងធ្វើបានពីឥឡូវកុំឲ្យយាតអាចាប់គេហៅថាឈ្មោះពីដើមមកដល់ប៉ះកិច្ចដល់យើងគ្រួសារខ្ញុំគ្មានអាណាធ្វើពេទ្យទេអញ្ចឹងខ្ញុំដំបូងគេមិនថាបើគ្មានអាណាធ្វើពេទ្យខ្ញុំធ្វើពេទ្យមុនគេតែដាប់ទៅដួលប្រកិច្ចប្រកិននាំបានទីពេទ្យហ្នឹងវេទនាណាស់ប៉ុន្តែនៅតែបានជោគជ័យអញ្ចឹងធ្វើខំប្រឹងបំបែកធ្វើម៉េចឲ្យធ្លាយក្បាលម៉ាស៊ីនហ្នឹងមួយគឺទៅមុខហើយអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ក្មួយនឹងខ្លាចទៅជាអ្នកពូកែមួយគាត់ថាក៏រៀនខាងចិត្តវិទ្យាបាទហើយមើលថែទាំក្មេងអញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយក្មួយឯងបើកជាវិជ្ជាមណ្ឌលសាលារៀន preschooler មើលខុសត្រូវគេអាហ្នឹងគឺ business មួយដែរអញ្ចឹងជូនពរក្មួយមួយហើយជូនពរទាំងអស់គ្នាផងដែរជួបប្រទេសតែសក្តិសុខសក្តិចម្រើនបាទហើយទទួលទានមានបានបាទមួយថ្ងៃនេះថ្ងៃអនាគតដ៏អស្ចារ្យបាទចាចាអើយសូមអរគុណចាឥឡូវនេះយើងកម្មវិធីរបស់យើងក៏ពាក់សំណួរចម្លើយក៏បានបញ្ចប់ហើយការថ្លែងចំណាប់អារម្មណ៍របស់អ្នកចូលរួមយើងបានចប់ហើយអញ្ចឹងនាងខ្ញុំក៏សូមជូនតួនាទីនេះទៅកាន់ MC ដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់យើងវិញចាបាទជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះការចំណាយពេលវេលារបស់គណៈវិក្កមទាំងពីររូបនិងអ្នកសម្រម្រួលរបស់យើងក្នុងការចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ទាំងចំណេះដឹងដ៏មានសារៈសំខាន់ដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានជាមួយគ្នានេះផងដែរនៃអង្គការកម្មវិធីអភិវឌ្ឍធនធានយុវជនក៏មានវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ជូនគណៈវិក្កមរបស់យើងទាំងពីររូបដូច្នេះខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញលោកជឿសុខាជានាយកប្រតិបត្តិនៃអង្គការកម្មវិធីអភិវឌ្ឍធនធានយុវជនដែលហៅកាត់ថា YONDP ជូនវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍គណៈវិក្កមបាទចាសសូមគោរពអញ្ជើញលោកអគ្គនាយកវិជ្ជបណ្ឌិតគួយមេងលីលោកហៅកុំមី